Well a chóil, ceach daíonn do chola lech leat. Tí go dubh, sa sprála mu. Ítach, bud tú geir do bhád eice. Cutí. Tá sí san seo, gail wait. Tá Cóil ar bís chun an báda eáil, tá clúdach gormartha chun ní a chosins. Cáiríonn Cóil a bríon an clúdach go bhaintste. Right, cynniad feidir na straps a súile an sinna chóil. Tá rionsá strápi le scoile acu. Ach de réir a chéile, tarninn siad siar an clúdach le Tí chéite chéile. nach bhfuil éich an rópaí sa meala. Sinné. Ítach. Right, so caiim me seisteach an seo, agus táine muid amach an bád an seo. Nach iad na bochalí tá láidir a bog an bháid sin, agus nach deas an bádaí. Tá. 3, 2. Níiad siad réach an gála seoltarach go fóil. Tá áthrann na seolta a chrochar dús. Nis a chóil. Ra tú mamád hána. Bhí me mu seán mu a dú. Ra an bád sin níos múla níos slún an cantra. Bhí si a bhád níos mú. Ítach, agus a ra seola bháin nó rácheol nó beidir trí cín ara. Bhí cheapam ceam amháin. Ceanna bháin. Well tá péad ara seo. Ach, bus gur péad níos slú taintam. So tá seo dín seol mór agus seo dín jib. In an seol seo, bus an seo. Bus é contaminatar seo? Sinné an crám. Crán, agus cilaús an bud a crán meastú. Lei an bádach an gal gimacht mé a dheafan na gaí an seold, bhí na seolgus ar a grán. Ítach. Sin cynninnte an bádach. Gimacht, sinné, sin go dtíra ché. Is cuirtú suas a grána, agus táine mis an rópa le a chrocha suas. Ceir go leor? Nó suas bhil fád a bhásta náte bit? Wow, tá sin an náid. Tug an Cóil cúna go bhríon an seol mór a chrocha ar an grán. Cóil an tú ar seo le a chaneal 10 néite.